Isikkami arsaanni uani isumalerujussuuvoq meeraallungali. Aallutarilerakku arsarneq. Pinngitsoorsinnaanngilara. Pingaarutilerujussuuvoq aamma inuuninnut ilaaginnarpoq. Ulluinnernut pingaaruteqartorujussuuvoq. Pinngitsoorsinnaanngilara. Taama oqarput Maniitsumi isikkamik arsalerillaqqissut ilaat. Maniitsumi timersuut timersuutigineqarnerpaaq tassaavoq futsalimik arsaanneq. Ukiuni kingullerni Kaassassooq inuusuttai aammalumi inersimasortai unammersuarnerni takutitsilluartartut ullumikkut qanoq ingerlanerinik paasiniaaffigaagut. Aallartilluaraluarpugut kisianni assigiinngitsunik pisoqalaaqattaaraluartoq ingerlarsarniarsarerusaarpugut. Ukioq novembarimiugunarpoq sungiusaasutaaraluarpugut. Ukioq naalivissoq aamma uneqqiinnarpoq. Arsartut pingaarutillit holditsinni marluk pingasut aamma aallarput. Kisianni ingerlarsarniarsaarujoorpugut. Tassa inuttutigut ajunngivippoq. Nikeralaartaraluartut takkuttartut. Kisianni misigisimagut ajunngitsumik. Sungiusaasoqarnerput ajoraluartumik iluatsippallaanngilaq. Qaannaraanni immaqa ataasinnguaq iluatsikkaluarpoq kisianni unnikuuvoq. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my bed, but I've come through. And I need to go on, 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 on. We Kaassassooq inuusuttuarartai 2017-imi U19 hjemmebaanerlutik pissartanngorput. Aammalu ukioq taanna ukioqatigiiaat inuusuttuaqqat allat angusarissaarlutik. Inuusuttuaqqallu taakku maannakkut arlallit inersimasuni arsaqataasalereerput. Tassa ukiut tamaasa peqalaartuaannarpugut inuusuttuaqqanik. Uatsinnilluunniit sukkaninngornikuugami kakkaninngorlutillu. Makku aamma piukkunnaateqartorujussuupput inuusuttuarartagut. Neriunartorujussuupput, pikkorittorujussuupput, arsalerillaqqillutillu timimikkullu atuinissaat. Inuusuttuaqqat iluaqutaalluarnissaat qularnanngilaq, misilittagartuuili ukioq manna qanoq angusaqarnissaminnik ilimasuppat. Siornakkutulli taamak neriuuteqartiginngilagut pissutigalugu arsartugut pingaarutillit ilaat atuariartorlutik. Tassa kingumut neriuuteqqippara ingerlalluarnissarput. Neriuutiginerpaavara anguniarnissarput. Inuusukkaartaasami ilaat qanoq neriuuteqarpamita? Angunnissarput neriuutigaara GM ilimanarsinnaavoq. Timersortartut holdiuppata ataasiakkaajuppataluunniit tamarmik pisariaqartittarpaat sponsoreqarlutik, tassa aningaasaliisoqarlutik tapersersorneqarnissartik. Kaassassummiullu ukiuni kingullerni suli aalajangersimasumik sponsorissarsisimanngillat. Trøje tungaatigut tunisisinnaasunik sponsoreqartuaannarlugu najussanngikkaluarpoq. Ukiut kingulliit marluk pingasut iluatsippallaanngilagut sponsorit tungaatigut. Neriunartoqartarpoq soorunami kisianni kinguneqarnerpaaneq ajorput. Ukioq manna GM-imut anguniunnerit Nuummi Ilulissanilu marsip aallartinnerani pissapput. Anguniuteriaaserlu KAK-mi tassa Kalaallit Arsaattartut Kattuffianninngaanniit allanngortinneqarsimavoq. Puljinut marlunnut avinneqarsimalluni. Avannaata Kujataalu immikkoortinneqarlutik. Kujataani puljimut anguniuttussanut Kaassassuk ilaavoq. Taakkunannga holdit pingasut GM-imut angutissallutik. 29-nik ukiulik Najaaraq Thorin KNI-p kiffartuussiviani sulisunik ineriartortitsinermut siunnersortitut atorfeqarpoq. Nunani tamalaani niuernermut nittarsaassinermullu professionsbacheloritut University College Nordjyllandimi ilinniarsimasuulluni. Sulisunik ineriartortitsineq, kisianni aamma suliffeqarfimmik ineriartortitsineq ulluinnarni suliarisarpagut. Sinerissami tamani nassaassaavugut, taamaattumik aamma pingaartipparput sulisut tamarmik ineriartornissaat, periarfissaqarnissaat ineriartornissaanut aammalu ulluinnarni taakku sullitaraagut. Ikummatissamik niuerneq, pisiniarfinnik neqileriffimmiillu ingerlatsineq, nioqqutissanik allanut niuerneq, nittartagarlu aqqutigalugu niuerneq, KNI-p ingerlatarimmagit sulisut 900 sinneqarput, sineriatsinni tamarmi siammarsimasut. Angalasarpugut sinerissamut, ornittarpagut, piffiinut qanoq innersoq aamma alakkarlugit, maani sulilerama takuara Kalaallit Nunaat angisoorujussuusoq aamma nuannerpoq, pissanganarpoq, piffiit tamarmik tikitat assigiinneq ajorami. Jonathanprisen 2020 tildeles Najaaraq Thorin. Najaaraq Thorin ukioq ataaseq sinnilaarlugu KNI-mi suliffeqareersorlu sulinera suliailu maluginiarneqarluarsimammata Jonathan Motzfeldtip aningaasaateqarfiata 50.000 koruuninik aningaasartalimmik tallimanngormat nersornaaserpaa. Nersornaat taaguuteqarpoq Jonathan Prisen 2015-imi pilersinneqartoq inuusuttunut immikkut maluginiartariaqartunut qaqutigoortumik piginnaasalinnut pikkoriffeqartunullu tunniunneqartartoq. Udover sine færdigheder og sine uddannelser udviser en sjælden høj engagement og dygtighed i sit arbejde. Piginnaasami ilinniakkamilu saniatigut suliaminut qaqutigoortumik pimoorussisuuvoq pikkorillunilu. Suliffeqarfiup sulisuinik ineriartortitsinermut immikkuullarissumik siammasissumillu tunniussaqartarpoq. Sulinerup pitsaasumik avatangiiseqarnissaa sulisullu piginnaasaqarnissaat ineriartortitseqataaffigalugit aningaasaateqarfiup siulittaasua Karen Motzfeldt ilaatigut oqarpoq. Og udvikling af kompetencer. Karen, mange tak for de rørende og venlige ord, du har givet mig. Jeg er beæret over at modtage opmuntringsprisen. Det forpligter meget i forhold til fremtiden, men også i forhold til mit arbejde. Mange tak. Qanoq misigisimavit? Misigisaq tupinnarpoq, iluamik nassuiarsinnaanngilara kisianni nuanneqaaq, tulluusimaarnaq. Angutimmarik, qujanaq angerlarsimanngileraangama. Meeqqagut paarilluartarakkit. Tapersersortaramalu. Najaaraq aappanilu Aalborgimi ilinniagaqarlutik ukiuni tallimani najugaqarsimapput ilinniarnerminnilu marlulissanik qitornartaarlutik. Eqqarsaatigileraangakku kingumut qanoq ineriartorsimatiginersugut aapparalu marluulluta, ilinniarpugut, meerartaarpugut, soorunalimi ulapittarpugut aamma piumassuseqarluni kisianni nuannersorujussuuvoq. Ualikkut atuariarluta meeqqaniinneranni aamma unnukkut suliaqartarpugut tamatta immikkut, ingerlaannavittarpugut. Qaffasissumik ilinniagaqaatigaluni marlulissanillu qitornartaarluni ilinniartuuneq oqitsuinnaassanngikkaluartoq Najaaraq oqarpoq anguniagaqartarnini nukittoqutigisarini. Imminut anguniagassittarpunga soorlu ukiumut uku angussavakka. Taakkua malittariuaannarlugit tunniusimanarpoq. Ulapinneq nuannarisariaqarpoq. Taamatut uanga eqqarsarpunga. Uninngasinnaarpiarneq ajorama tassami ingerlarusaaginnavittarama. Taanna nuannarivara. Saniatigullu suliffeqartarlunga aamma. Suliffeqarfik Naalagaaffiit Peqatigiit anguniagaannut peqataarusukkami inuiaqatigiinnilu akisussaaqataarusukkami Najaaqqap suleqataasalu ingerlattagaasa ilagaat sulisut peqqissuutikkumallugit ilaatigooriarlutik sulinerup nalaani sivisunngikkaluamik aaleqatigiissinneqartarnerat. Sulisugut peqqinnerulertikkusuppagut, aalatikkusuppagut, suleqatigiilluta aalalaassaagut sivisoorujussuunngikkaluamik aaleqatigiilaarumaarpugut. Tamakkua suliniutit ingerlarujoorput. Tamassi qujanaq. Assiliinermik soqutigisalik namminersortutullu ingerlasoq 41-nik ukiulik Jørgen Brandt Clemmensen Joorup suliaanik paasiniaaffigalugu pulaarpara. Joorup assilisaleqqaarami pinngortitaq assilissallugu nuannarisuuaa, maannakkullu inunnik assiliineq soqutigisarilersimallugu. Assiliineq inuusuttuaraagamalu soqutigisarivara. Illortaara Aage, taanna assiliineq nuannarisaqarama aamma. Taava taassuminngaanniit inspirationimik aallartarlugu. Joorut inuusuttuulluni analogimik, tassa assilisat ersersartakkanik assiliivittaaqqaarpoq. Ukioq 2000-imilu nutaalianik digitaliusunik, tassa assiliivik qarasaasiamut ikkutiinnartakkamik pitaaqqaarluni. Taava tassanili ineriartortikkiarlugu, tuaarlugu taava maannakkut tassa assiliivik imaattoq. Marluk maannakkut pigivakka full frame. Joorut assilisartutut ilinniarsimasuunngikkaluarluni, Nuummi ilinniartuunermi nalaani ilinniartitsisuminit siunnersorneqartarnermigut aammalu kaammattortittarnermigut namminersortutut misiliinissani soqutigilersimavaa. Siunnersuuminnga aallartinniaruk, misiliiniarit imaattoq atortuutit pigereerpatit. Taava taamaasilluni tassanngaanniit aallartippoq. Tassa amerliartortikkiartuaarpakka ukua, qanormaanna atorneqarnerusartut, imaattumik, qanormaanna studiumi atorneqarnerusartut, siulliullutik qanorsuaq. Taakkua pinerullugit, taarsillattaarlugit pivakka. Joorukkut nulianilu Nina ukioq 2011-mi Aasiannut nuupput. Taamanilu Joorut piareersarfimmi ilinniartitsisutut atorfeqarpoq. Saniatigut assiliineq ingerlallugu. Taamanili assilisartutut nalunnginneqarluarpoq. Taamaammallu atorluarneqartarpoq. Maani Basfootimi soorlu tamakkuninnga imaattunullu atorneqarluarneqartarpunga. Ingammik juullileraangat, julemarkedimi soorlu tamakkuninnga. Tassani atorneqarluartarpoq. Una atorlugu mobilcover. Mobilcoveriliorsinnaavunga assitalerlugu. Tassa taanna naqitsissutaavoq. Taava tamakku mobilcoverinut aamma, qanormaanna puuguttanut aamma atorneqarsinnaavoq taamaattunik naqitsissutigalugu assitalerlugu. Namminersortutut aallarnisalerami illumik assiliisarfissaminik ujaasisimavoq. Iluatseriaramiullu illu inissaqarluarmat allaffissornermut tunngasunik nioqquteqalernissani ilanngutiinnarsimavaa. Una illu angisuujugami. Taava eqqarsarpunga arlaannik imaattoq ilasariaqarlugu. Assiliisarfiunnaanngitsoq, tassa siunertagami assiliineq ingerlatiinnassagit. Taava taamaasilluni ukua allaffissornermut tunngasukkuit nalunngeriarakka taakkua ilanngunnikuuakka imaattoq. Maani pisiniarfinni. Una tassa videoliummat aamma atorneqarluartoq. Torujussuanngornikuuvoq imaattoq, isinut, qanormaa isinut malinnaaqqissaartarami isinassaaripalluttaramiuk. Taava taamaasilluni aalajangerlugu taanna isimalittariinnavilertarlugu. Aappaa una imaattunik atorluarneqartartoq studioni. 5DS R. Taanna 50 megapixeliuvoq. Taava ersaarittorujussuulluni. Joorup takorloortakkani aammalu sinnattorisakkani pikkoriffini atorluarlugu namminersortutut ingerlalernissani piviusunngormat nuannaarutigivaa. Taannalu pinngornera tassa ilaquttanniit tapersersorluarneqarninni ingammik sakikkunninngaanniit. Taakkua tapersersuilluarlutik manna pinngortippaat tassa. Qamma sinnattoq. Aamma. Aamma. Illaqqilaa. Haa. Aatsaat. Meeraallunili takorloortarpaa. Misigisassarsiorusulluni tuluttullu pikkorinnerulerusulluni Laila Magnussen, 21-nik ukiulik, september 2018-imiit maj 2019-imut Canadamut atuariartorluni angalavoq. Nuannersorujuuvoq, aamma peqqissimanngilanga. Siunissamimi suliffigisinnaasamisut takorluugai tuluttut oqalulluarsinnaanissamik piumasaqaatitaqarput. Siullermik turistilerisunngorusuttarnikuugaluarpunga, taama hotelini sulerusuttarnikuugaluarpunga, taava tuluttoorsinnaanera aporfiunikuugami. Taava massakkut tamakkununnga qanillisinnaanngoqqavunga. Atorluarsinnaavara tuluttoorluarsinnaanngornikuugama. Laila qaammatini qulingiluani Vancouver Islandimiinnermini EF, tassa nunarsuaq tamakkerlugu oqaatsinik ilinniartut attavigisartagaat aqqutigalugu nammineq akilikkaminik pikkorissariarpoq. Nunatsinniillu kisimi angalanngilaq. Kiorluta atuaqatigiit pingasuulluta angalarusuleriataaratta, taava aalajangerpugut EF-erniarluta Canadami Vancouver Islandimi, qaammatit arfinilipajaat marluinnaareerluta pingajorput takkuppoq. Lailap aasammut ilinniakkamik aallartitsinissani takorloorpaa. Sumorpiarli ilinnialernissani suli aalajangiutivinngilaa. Tungaanullu Qasigiannguani meeqqat atuarfianni suligallarpoq. Novembarimi timelærinngorpunga massakkut. Aasap tungaanut timelæriussuunga. Første klassini, femte klassini, taavalu specialklassimi. Lailap angajoqqaami meeraasorli katersissuttarsimammanni iluaqutigisimavai. Ilimagisatsinni akisunaalaarparput, nammineq atuarneq akilerparput, nerisaqarnerput ullueqqanut akilertarparput nammineq, taavalu bussit nammineq akilertarpagut, visumit nammineq akilerparput, suna tamaat pajaat nammineq akilerparput. Fondinut qinnuteqarsinnaagaluarpugut, kisianni 18-ileereernikuugatta itigaqattaarnikuuvugut, qujanartumik Royal Greenlandi tapiilaarnikuuvoq tamatinnut. Aningaasartuutit katillugit 100.000-it sinneqarsimassasut Lailap taggippai. Qaammatit qulaaluat visummit angalanerput ilanngunnagu 89.000-eqarpoq. Taanna anguniarlugu qanoq iliorsimavit soorlu sioqqullugu? Meeraallungali anaanakkumma katersissunnikuugaminnga, taava taakkuuninnga atorlunga akilerpoq. Taava sinnera nammineq sulilaarlunga, taava sinnerani angajoqqaama nassittarpaannga. Tuluttut pikkorissarneq qanoq imaqarsimanersoq Lailamut apeqqutigaara. Tuluttuinnaavik atuarneq ingerlavoq, taava saniatigut soorlu oqariartaasilerineq, grammatikkit, kulturilerineq, nipilersornikkut tuluttut ilinniarneq assigiinngitsorpassuupput. Atuarnerullu saniatigut misigisassarsiorneq initusimavoq. 4 tiiminnaq ullormut atuartaratta. Taava sinnera nammineq paasisassarsiorfigalugu soorlu illoqarfimmi paasisassarsiorujoornermi atortaratsigu assigiinngitsunut. Piffissallu ingerlanerani tuluttut pikkorissippallassimavoq. Kammalaatitaaralu taakani fransker, taava immitsinnut paaserpiarsinnaanikuunata aallartikkatta atuaqatigiinnginnangajallutalu ingerlagatta naggataani immitsinnut oqaluuppunga assaat tuluttut oqallorittugut. Lailallumi pissarsiaqarluaatigisimavaa. Pissarsiaqarnartorujuuvoq angerlarseraluarlunga kisianni sunaaffa sapernagu qanoq nukittunerusuusilerlunga. Tusaamasaassutigiva Canadami siullerpaalluni Chinatowneqarmat. Laila angerlarsertarsimagaluarluni nuannisaarsimaqaaq. Suu, juullisioraatta taakani assorujuk angerlarserpunga qiaannaavillunga kisianni qaangerpara nuannisaaginnaavippunga sinnera. Laila suminngaanneernerluni oqaraangat upperineqartarsimanngikkaluarpoq. Siullermik upperineqanngittaqaanga, ila atuaqatigiit tamatta Narsaq tamakkipajaarluguugami ninoqanngilaq, ilumoorsinnaanngilaq tamakkuninnga. Taava kingorna upperineqarnerulerpunga YouTubekkut takutissortarakku. Franskit kammakkat amerlanerpaat maanngarusuttarput. Oqaluttuarisarnermut aamma uanga nunarput. Laila naggataatigut kaammattuerusuppoq. Inersuunnartorujuuvoq qanoq angusaqarnarnermut taavalu misigassasarfiulluarluni.